pād ippaṃ ilo rainin, karreoik kōm barāinwōt. Joḷọk am bōd. Ilo etan Jisōs jen ba koṃṃool wōt. Amen. Kōmij letok jet alin nōbar im kar jijet ijo kwōj jijet ie. Jero bar leḷọk būruō im kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin bwe emaroñ eṃṃan arro mour. Ekwe kōn e jab kōn juon. Im ijo kwōj pād ie, jebar to im bōkwōj kōj ñan Irooj. Bar music letok. Juon men ruo alin nōbar. Ilo ad nōbar Irooj. Joñan aer riiti tok ilo bok in Sam. Ebar laḷ otemjej koṃwin al ñan Irooj kōn lañlōñ. Koṃwin kabuñ ñan Irooj ilo ṃōṇōṇō. Im itok iṃaan mejān kōn al in lañlōñ. Koṃwin jab meḷọkḷọk bwe Irooj ej Anij, ear kōṃanṃan kōj im kōj an. Kōj jej ro doon im jej āinwōt bwijin jiip ko an. Ṃool Anij kōn bar eoon kein ilo ad itok im bar kakajoor doon im riiti im bar kakememej doon. Ekwe music letok. Alin nōbar. Aikuj ko ad im ijeḷā ke kōj armej jej aikuj jān iien ñan iien. Im juon wōt ej uwaaki aikuj kein ad. Im jouj meḷeḷe ke Anij ejjab pilu, ejjab jarroñroñ. Im Anij in ad, Anij in uwaak, Anij in jar, Anij in uwaaki kajjitōk kein adwōj. Inaaj kile rūkaki Isaac ñe enaaj itok im deḷọñ kōn men in aikuj ko ad ilo ad jab kwaḷọki. Anij emeḷeḷe. Inaaj kautiej rūkaki Isaac. Enaaj itok im deḷọñ kōn men in aikuj kein ad im kōttōpar kein an eklejia in eḷaptata. Hallelujah. Ṃaan men, ṃaan ijjepān jọteen jibboñin rainin Irooj. Kōmij itok kiiō kōn am kajjitōk am aikuj, men in aikuj kein am ijjepān. Ña ij lewōj aolep aikuj kein am kajjojo. ilo juon wōt package, juon wōt drawer. Lewōj Irooj bwe kwōn bōk ijin kōmij. Aolep eddo ko am, ṃōjṇọ ko, lipata ko am, kōmij jab maroñi. Kwe wōt kwōmaroñ. Irooj ña ij jar ilo jemān ko, ilo naan ko aṃ, jar im aolep kaṃṃoolol. Irooj ña ij jar ilo jemān ko. Men kein Irooj kōmij lewōj ñan kwe. Ejjeḷọk am maroñ. Ij ba kwōn letok bwe in bōk ijin. Irooj ejjeḷọk am kajoor, ejjeḷọk am maroñ. Aolep situation ko ilo baaṃle ko am. Men in aikuj ko kajjojo. Ilo kajjojo baaṃle ko jemān. Bar kajjojo ajri ko jemān. Ijeḷā ej pojak in juon iien kōmij ḷōmṇake ñan juon Kūrijṃōj ro jemān. Elōñ am aikuj kein. Elōñ am kōttōpar. Ñan am naaj itok im kaiboojoj ej raan in ḷotak eo aṃ ro jemān. Irooj ña ij lewōj men in aikuj ko am kajjojo ro jemān. Kwōn bōk ijin kōm. Jouj Irooj ña ij jar. Ilo etaṃ Jisōs. Amen. Amen. Enaaj itok ñan men in jaba ko ad, enaaj kile Deacon Johnny enaaj itok im kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Bar jar. Irooj, ṃokta jān am kar kāālōt kōj kwaar kōjjeḷāḷọk. Jeṃḷọk ṃokta kōn laḷ im ijin ke kōm ar ijin, kwaar baj kāālōt kōj bwe en aṃ. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe tool in jerbal kein am rej waḷọk, rej function ilo rainin tokjān leḷọk ko aṃ. Eḷap am kaṃṃoolol eok bwe men in leḷọk ko aṃ kwōj ba kwōj honor. Meñe ijin men eo ejjeḷọk, jabdewōt ñe iiō. Meñe tōḷan ko aṃ rej jab ilo jabdewōt wāween, ak Anij kwōj bōk eok ilo aṃ kajjitōk ñan. Kōmij lewōj ñan eok ilo am kar itok. Kōjepḷaak eo ej aṃ. Jab ilo kōlōṃad, jab ilo kaṃōkū, ak ilo tōmak im eñin bwe rej jepḷaak kōm ḷoor. Bwe kwōj juon Anij in leḷọk. Kōmij bar ñe eok kōnke kōm nejū. Kōmij kaṃṃoolol eok kōjeraaṃṃan kajjo iaam. Ko rej jab maroñ, pā ko rej jab maroñ, ko remaroñ. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etan Nejūṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Amen. Kōmij letok juon al ñan ad jab iṃaantak men in leḷọk kein ad. Ṃokta jān ad itok im roñjake naan eo, bwe ij leḷọk ñan youth choir. Koṃṃool youth raṇ, etan jerbal in an Anij. Naan kaṃṃoolol koṃ. Kwōn jete pojak ñan roñjake naan eo an Anij ilo raelepen rainin? Jen ba amen. Jemaroñ kwaḷọk ilo juon kaḷalem ba, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ekwe jemaroñ jutak. Jen anōk e. Kautiej e. Eutiej jān kiiñ in laḷ in. Naan in an Anij eutiej. Inaaj kile eo ear pojak ñan rainin ñan tok bōktok naan in ñan ad wōj bar roñjake im kakeememej doon im jibwe pein doon ilo raan kein āliktata. Amen. Glory Jesus. Iọkwe, iọkwe ñan aolep. Iọkwe, iọkwe, iọkwe. Amen. Kōṃṃane ta ej maroñ kōṃṃane Anij āinwōt rainin ej ad. Amen, right? Amen. Koṃ maroñ jouj im jijet. Naan bōk iien in im juon alen kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kile e kōn eṃṃan kein an rej jab jeṃḷọk, rej jab ḷoojak. Iien otemjej ej lo ke ej kwaḷọk an eṃṃan, ej kwaḷọk an iọkwe, im ej kwaḷọk an kilaan ñan kōj raan otemjej. Hallelujah. Kaṃṃoolol ro jemed im jined kōn jerbal kein an Anij ilo department eo, ilo area eo an North Picayune Church. Ra eo jej kijili, naan kile ro, board im aolep rūkaki im tikōn, rej jerbal ippān doon. Kate kōj bwe jen jab kōṃṃan jikin ri-kōjdat, amen, ke? Jab kōṃṃan kata. Āinwōt aolep men. Ilo ad lukkuun eṃṃan ad jerbal ippān doon, kōṇaan bwe en āindein ṃaanḷọk wōt ṃae iien jej itok, ejjeḷọk men in ñūr bōktak im jabdewōt ilo juon jerbal ippān doon, ippān tikōn rein im rūkaki in barāinwōt ṃōttan ad juon. Ñan ba kaṃṃoolol Anij kōn jerbal kein reṃṃan rej waḷọk. Jeḷā ke Anij ej pād ippān. Kwō kile aolep. Jouj jar. Jema ilañ, koṃṃool maroñ in itok ilo jibboñōn in rainin. Ilo kōṇaan eo aṃ, pepe eo aṃ ñan kōm. Koṃṃool kōn ke kwōj juon Anij eo ejjab likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Jab juon Anij eo ej itok im kalimjek kōm wōt, ak juon Anij eo ej kwaḷọk an kilaan. Koṃṃool. Naan itok im jar ilo jibboñōn in rainin. Aje wōj kōm otemjej. Kōnono ñan būruōm, kōnono ñan lọjilñim ilo Jetōb. Jeḷā itok im roñjake Anij ta eo kwōkōṇaan itok im roñjake. Aṃ ri-katakin eṃool eo Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe enaaj bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Ña in ejjeḷọk wōnḷọk. Bwe ta eo kwōj ba, in ba. Ta eo kwōkōṇaan, kōmin kōṇaan. Ta eo eṃṃan, en eṃṃan ippām. Jema koṃṃool. Kwōj men otemjej ilo kōm. Hallelujah. Lewōj āinwōt juon tool. Enaaj itok im kadedeḷọk juon jerbal eo ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ikōṇaan bwe jen kōṃṃan juon special jar ilo jibboñōn in. Jar kōn juon ad jikin jar. Jar kōn jikin jar, ej bar jar kōn juon wāween, juon jikin jar. Kōjeañ jar ippān doon. Jouj im kobatok ippa ilo jar. Jema koṃṃool. Koṃṃool. Bwe kōmin kūr men eo ejjab pād bwe en pād. Hallelujah. Kōm naaj itok im kūr tok juon jikin jar ippān doon ilo jibboñin. Tōmak eok kwōj juon Anij in men in bōlen. Kwōj juon Anij eo ejeḷā aṃ ḷōmṇak jān ettoḷọk. Jema, kwe ilo aikuj in am im eḷap ilo būruōm, kōṇaan reiwōj ñan eok im tōmak eok. Bwe ilo jar ewōr uwaak, ilo jar ewōr tōmak eo am ñan eok ke Irooj kōmij aikuji juon ṃōn jar kiiō ilo juon iien eo eṃōkaj. Kūrtok men eo jab pād bwe en pād. En waḷọk im en alikkar im manifest. En bōk jikin ilo juon iien eo eṃōkaj. Jema, eñin jar eo am. Letok juon aṃ ṃōn jar. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Amen. Hallelujah. Matu. 22 jebta ilo bok in Matu. Ñan bwe en lale 1 ñan 14 eoon. Hallelujah. Im jab lo jouj im ba amen. Kōttar eok. Kōj riit ippān doon. Jouj kōnono ippān doon ba, im Jisōs ej uwaak im ba ñan er ilo waanjoñak ko im ba, aelōñ in lañ ej āinwōt juon jikin eo ear kōṃṃan kwōjkwōj in pālele ñan ro nejin ṃaan. Im ear jilkinḷọk ro rūkōjeran bwe ren pukot ro, bōktok ro ear jiroñ er kōn kwōjkwōj in pālele eo, im rejjab kōṇaan ilọk. Ak rejjab kōṇaan itok. Eo bōd. Im bar jilkinḷọk bar jet rūkōjeran im ba, rūkōjeran im ba, koṃwin ba ñan ro ear jiroñ er, loe, eṃōj aō kōpooj kwōjkwōj. Kōpooj aō kwōjkwōj, kakōṃṃan ko, kidu ko remetak. Eṃōj aō ṃani, im men otemjej rededeḷọk. Koṃwin itok ñan kwōjkwōj in pālele. Ak rej kōjekdọọn er im ilọk ilo juon jikin kallib eo an, im juon ṃwe ko ṃweien. Im ro jet rej jibwe ro rūkōjeran im kọkkure er im ṃan er. Ak ke kiiñ eo ear roñjake, ej illu im jilkinḷọk bar jet jar ko an jar in tariṇae im ṃan ro rūror im bōle jikin kweilọk ko aer. Im ej ba ñan ro rūkōjeran, kwōjkwōj in pālele ededeḷọk. Ak ro raar jiroñ er rej pād kake. Innām koṃwin ilọk ñan ilaḷ ko, ileplep ko, im ro otemjej koṃwin naaj lo er, koṃwin kūrtok er ñan kwōjkwōj in pālele. Im ro rūkōjeran rej ilọk ilo iaḷ ko im āñintok er ro otemjej rej lo er, ro renana im ro reṃṃan. Im lōñ rej maat tok ñan kwōjkwōj in pālele eo. Im ke kiiñ eo ej deḷọñ im bwe en lale ro raar itok, ej lo juon armej ijo ekar jab kōṇak koba in pālele. Im ej ba ñan e, jera, ekōjkan aṃ itok ijin im jab kōṇak koba in pālele? Im ej ikōñ. Innām kiiñ eo ej ba ñan ro rūkōjeran, koṃwin liāpe pein im neen im bōkḷọk e, joḷọk e ilo kapin marok ijo enaaj jañ im ñiḷaḷḷaḷ bwe kūr elōñ ak eiiet ro kāālōt. Amen. Juon in bwebwenato pim Jisōs ear kōnono ñan ro rikaḷoran āinwōt ilo parable. Im ej kwaḷọk naan in Jisōs ej uwaak im ba ñan er ilo waanjoñak ko im ba, aelōñ in lañ ej āinwōt juon kiiñ eo ear kōṃṃan kwōjkwōj in pālle ñan nejin ṃaan. Baibōḷ ej jiroñ kōj ke ijo lañ ewōr juon jikin Anij ej kōpooje. Amen. Ej kōpooje ñan ro enaaj kūr er bwe ren kwōjkwōj ippān Lamb eo. Eklejia an Lamb eo ej Jisōs. Ebar jitōñ ro rikaḷoran bwe ren bukottok ro raar jiroñ er ñan jikin kwōjkwōj in pālle eo im rejjab kōṇaan itok. Amen. Amen. Lale an Irooj eṃṃan im lale an kaalikkar ta kōṇaan eo an ñan mour kein ad. Ke ilo lañ ewōr juon jikin ej kōpooje. Ilo lañ, ilo bok in Jon, Gospel 14, ej ba, en jab pok būruōmi. Koṃwin lōke eō bwe, im koṃwin ba lōke Anij bwe ej ilọk bwe en kōpooje jikin, jikin kwōjkwōj in pālele. Bwe ijo ij pād ie, koṃ naaj barāinwōt pād ie. Ijo ij ilọk iaḷ, koṃ naaj, koṃ jeḷā iaḷ. Im ejja parable eo ej kōnono kake ba, ebar jilkinḷọk bar jet ri raeran im ba, koṃwin ilọk im ba, koṃwin ilọk ñan aolepen ñan ro raar jiroñ er. Lo, eṃōj kōpooje kwōjkwōj in pālele. Kau ko ṃaan ko aō, kidu remetak, eṃōj aer ṃani, im men otemjej reḷọk, koṃwin itok ñan kwōjkwōj in pālele. Rainin, Jisōs ej pād wōt im ri jerbal ro an, ear jilkintok er ilo laḷ bwe ren itok ñan kwōjkwōj in pālele in. Ilo Tessalonika, Tessalonika ej jiroñ kōj ke Anij ej kōpooj juon jikin. Jisōs ej kōpooj juon jikin ñan kwōjkwōj in pālele, 7 iiō. Ak ej kōnono kōn waanjoñak me ej ba aelōñ in lañ ej āinwōt juon jikin eo rej kōpooj ñan juon jikin ṃare. Kwōjkwōj in pālele ej ṃare. Im rej kōpooje bwe ilo iien eo enaaj dedeḷọk, kiiō renaaj kūr aolep ro rej pojak bwe ren ilọk ñan kwōjkwōj in. Amen. Ej ba, ebar jilkinḷọk bar jet. Ke ro raar bōktok im jiroñ er kōn kwōjkwōj in pālele eo, ej ba, im rej jab kōṇaan ilọk, ebar jilkinḷọk bar jet. Ri kōjerbal im ba koṃwin ilọk im ba ro im jiroñ er, lo eṃōj aō kōpooje kwōjkwōj in. Parable men in Jisōs ej kōnono kake. Juon waanjoñak eo me enaaj itok bwe en bōk jikin. Enaaj itok bwe en kōṃṃane ta eo ej kōnono kake ilo parable in. Waanjoñak in. Rainin ej kōpooje. Im ej kōpooje wōt. Im leḷọk iien ñan kōj armej bwe jen deḷọñe im bōk, pojak ñan bōk kwōjkwōj in pālele in. Ilọk ñan kwōjkwōj in pālele in. Raar ilọk im ba ñan ro otemjej rej dedeḷọk, koṃwin ilọk, jikin kwōjkwōj in dedeḷọk, koṃwin itok ñan kwōjkwōj in pālele. Ak rej kōjekdọọn im ilọk, ilọk juon ñan jikin kallib eo an, im juon ñan ṃweo ko ṃweien. Lale, ro ṇe, Ro ḷe wāween Anij ej kōnono, Jisōs ej kōnono men in. Ejjab ba kōṇaan ko ad, ak ej ba ilọk ñan jikin kallik ko ad, im ilọk ñan men ko ṃweier. Rainin armej, jekōṇaan bwe jen pukot ta eo eṃṃan ñan kōj. Amen. Amen. Jekōṇaan bwe en eṃṃan aolep men ñan kōj. Ilo wāween ad pād ilo mour in im mour ilowaan mour in. Jisōs ej ba, eḷak jiroñ, ilo an jiroñ ro ḷọk ej ba, jet rej ilọk ñan men ko ṃweier. Jet rej ilọk ñan jikin kallik ko aer. Jikin kallik ko reṃṃan. Ak eḷak an eṃṃan pojak ñan kwōjkwōj in pālele in. Pojak ñan kwōjkwōj in pālele in. Ilo an Jisōs jepḷaaktok bōk eklejia, jouj pojak bwe jen kwōjkwōj in pālele in ilo 7 iiō. Ak men eo ilale ṇe, an Jisōs kōnono ilo parable ṇe. Ak rej kōjerbale im ilọk. Juon ñan jikin kallik eo an, im juon ñan men ko ṃweien. Im jej lo rainin ke jikin kallik ko ad rej letok mour. Amen. Amen. Men ko jej pukoti rej letok ñan kōj eṃṃan, eṃṃan men kein. Ak Jisōs ej ba, raar ṃakoko in roñjake. Raar ṃakoko in bōk ta eo ear ba. Raar ṃakoko in roñjake, raar ilọk jān naan ko an. Raar ilọk jān kōṇaan eo an Anij. Ke ear ba koṃwin pojak im itok bwe en dedeḷọk jikin kwōjkwōj in pālele in. Eṃōj aer kōṃṃane kōj ta in. Kōmij ilọk ñan jikin men ko ṃweien. Kōmij ilọk ñan jikin kallik ko am. Lale ta in. Jisōs ej roñ ñan. Ña ij itok iien eo im lale ta in me ej waḷọk ilo epepen in. Eḷap an armej ḷōmṇak kōn men ko ilo mour in. Amen. Iien ḷọk wōn aer itok im kōmaroñ aer maroñ bwe ren kōpooj mour ko aer ñan Anij. Jej ilọk ñan jikin kallik ko aer. Eṃṃan men in jeraaṃṃan kein bwe en letok in Anij. Im ña joḷọk bōd ña ij jab kalōk juon, ña ij kōnono ta in Baibōḷ ej jiroñ kōj. Naan in ej itok jān naan kein an Anij ñan kajiṃwe kōj im ñan kōjeḷāik kōj im ñan karoñ kōj im katakin kōj bwe jen etal ñan ta eo Anij ekōṇaan. Amen. Ro jet rej ilọk ñan jikin men ko ṃweier, jet rej ilọk ñan jikin kallik ko aer, im ro jet rej jiṃwe rūkaḷoor im kọkkure er im ṃan er. Baibōḷ ej ba rainin kōn an nana lōñḷọk, iọkwe an elōñ ej ṃōḷoḷọk. Ebajjeet nana ebōk jikin. Amen. Kōn an nana in lōñḷọk ilo būruon armej, jibadek ḷōmṇak, ḷōmṇak ej ba ta? Ej ba kōjeañ in uwaḷọk ñan Anij. Ak kōjeañ in ṃane. Ṃane bwe jeṃōkōn roñ, jeṃōkōn loe. Rainin President an Amerika ej ba, kōttoḷọk group ñan Africa bwe ren lọmọọren ri Kūrjin bwe ke rej ṃanṃan ri Kūrjin. Ak men eo jej aikuj in kōpooj ñan in kiiō. Ñan kwōjkwōj in raṃ eo epojak in bōk jikin, jepojak ke? Renaaj kajjirere kōj, renaaj ṃan kōj. Ak Jisōs ej ba kwōn jab inepata. Amen. Bwe ālikin eñtaan kein, jenaaj bōk pālen mour. Amen. Ak ke kiiō ej roñjake ej illu im ej jilkinḷọk jar ko an, jarin tariṇae, im ṃan ro rūror, im tile jikin kweilọk eo aer. Wow. Anij eroñ an illu. Ak Baibōḷ ej ba ñe Anij ej illu, ebwil. Ebwil an illu. Im ej ba ñan ro rūkaḷoor, kwōjkwōj in pālele eo ededeḷọk. Ak ro rej jiroñ er rej pād kake. Koṃwin ilọk ñan kāpoon in iaḷ. Ro rej jiroñ er rej pād kake. Rej ok kake. Rej obrak, rej kōpooj mour ko aer in wōnṃae Jisōs ñan kwōjkwōj in pālele. Rej ob. Jisōs ej ba kwōnaaj jook kake er, inaaj bar jook kake eok iṃaan mejān Jema. Amen. Amen. Im ro me koṃ naaj lo er, koṃwin kūrtok er ñan kwōjkwōj in pālele. Im ro rej ilọk ilo iaḷ ko imaroñḷọk ro reṃṃan, a ro rej lo er, renana, ro reṃṃan, im elōñ rej matōk ñan kwōjkwōj in pālele eo. Lale, ke rej ilọk, rej jerbal ṇe parable ṇe an Jisōs ej ba, rej ilọk maroñtok bwijin bwijin armej. Koṃwin ilọk join maroñ ñan kwōjkwōj in. Ij ba ikōṃ jaar itok im pād juon birthday, aolep armej raar ilọk ṃōṇōṇō im bōk kijeer. Ak ikōṇaan ñan kwōjkwōj in pālele, jej ilọk bwe jen ioon Lamb eo kwōjarjar. Jej ilọk bwe jen ioon Lamb eo ej ḷeo pālele, Jisōs, ñan eklejia eo an. Rej ilọk ñan kabuñ eo, remaroñtok ro reṃṃan, ro renana, rematōk āinwōt relukkuun pojak ñan kwōjkwōj in pālele eo. Im kiiñ eo ej deḷọñ ilo 11 eoon. Im kiiñ eo ej deḷọñ bwe en lale ro rej itok, wōn raṇ rej itok ñan kwōjkwōj in. Lale. Eḷak itok kiiñ ṇe, eitōn kāālōt ro me rekkar ñan deḷọñ ñan jikin kwōjkwōj in. Amen. Kwōj kar pād wōt ijeṇe, kwō kar deḷọñ tok. Eba, kiiñ eo ej deḷọñ bwe en lale ro rekkar. Ej lo juon armej ijo ekar jab kōṇak koba in wain eo. Amen. Koba in pālele. Ewōr juon koba aolep ri-kiiñ rej kōṇak rainin, ṇa etan robe of righteousness, koba in wain eo. Eḷak kiiñ eḷak itok, wōn aṃ maroñ pād ijeṇe? Ke ejjeḷọk aṃ koba. Kwōnañin kar maroñ itok ñan ijin ke kwaar jab maroñ, kwaar jab kōṇak koba in. Armej in ke ña ij tōmak bwe ear roñ, ear jeḷā, ear lo men in bwilōñ, lo aolepen jerbal ko rawaḷọk. Ke ej lo e, kiiñ eo ej ba ilọk, ej bar ilọk deḷọñ e. Ejjeḷọk jouj. Amen. Kiiñ eo eḷak ba, kwōnañin maroñ pād ijeṇe? Ke kwe ejjeḷọk aṃ koba. Juon eo ejjeḷọk an koba ej kāāl ko an iṃaan mejān Anij. Jouj ej pād iṃaan mejān Anij, jouj ej kāāl ko an ñe ejako Jisōs ilo mour kein an bwe ejjab pojak, jej kāāl ko an iṃaan mejān Anij. Ak ñe jej pojak im kōṇak nuknuk in wain eo, kwōpojak kwōn wōnṃae Irooj. Ekwe, eṃōj aṃ kōnono kōn koba in lọmọọr, koba in wain eo an Anij. Hallelujah. Im ej ba ñan e, jeḷā, ikōṇaan tok ijin. Im jab kōṇak koba in pālele. Im ej ikōñ, ejeḷā. Ejeḷā ke ear aikuj in. Ejjab ba Irooj, iar jaje ta in kōṃṃane. Iar jab jeḷā ke in kōṇak koba in wain kein. Ear jeḷā. Amen. Ekar jeḷā ke ej aikuj in itok kōn koba in wain eo an. Im Anij ear kōpooje, ak ear jab bōke. Amen. Amen. Ej ikōñ. Kōnke ejeḷā ke ejjeḷọk an uwaak. Ekwe, ejjeḷọk an uwaak, ear roñ, ear jeḷā, ear loe. Ear bōlen jidik kake ilo an jerbal. Amen. Ear kōttāne ilo an jerbal. Bōlen rurue ro jet. Bōlen kōṇaan ro jet. Bōlen kọọte ro jet. Im ḷōmṇak bwe en Moses jerbal ko an, ak Anij ej loi jerbal ko an. Im ḷōmṇak bwe jenaaj wanlōñḷọk ippān Anij ilo iien me ej kūr kwōjkwōj eṇ. Ḷōmṇak bwe, o, aolep ri kūr eṇ kar bar ña ej juon, ak iar kōnnaan ñe. Amen. Iar ḷọk kọọl, iar lir, bar lir riab, bar kañūr. Likao jememem im rōkatak kain kein. Baibōḷ ej ba, eḷaññe kwō jab jeḷā yokwe, kwō jab jeḷā Anij, bwe Anij yokwe, innām ñe kwō jab jeḷā yokwe, kwō jerbal tata. Amen. Jerbal tata. Jej ḷōmṇak bwe jej ṇooj, elōñ men ko jej ṇooj jān armej. Maroñ ṇooj jān eok, emaroñ ṇooj jān Anij. Amen. Iḷak wanlōñḷọk im iien kwōjkwōj eṇ rej, jej ḷak wanlōñḷọk, kwōj ḷak jeṇe. Kwōj ḷak ba, kwōnaaj ṇooj ke kwō jab kōṇaan nuknuk in kwō pād ippa. Amen. Etke ear wanlōñḷọk im ear etal ñan kōjām in? Kōn ke ear ṃōttan ro raar jar ilo eklejia. Ej ṃōttan ro raar bōk kuṇaer ilo eklejia. Bōlen emcee ilo tempeḷ, bōk jaba, im kōṃṃan men ko jerbal ko an, ak ilo tōre eo Jisōs ej kūr eklejia, ej lo kōj. Ej tōre eo ej ba, iar bōk kuṇaō, iar kwaḷọk kake eok. Iar mour ñan eok. Enaaj ba ta? Kwō juon nejin eo ij jab jeḷā kajjien. Ekwe, ejjeḷọk robe of righteousness, ak robe, kope in wānōk. Ejako. Eñṇe Jisōs ej ba ñan e, ewōr aṃ pād ijeṇe ke ejjeḷọk aṃ kope. Kwaar jab kōṇak Jisōs. Kōṇak Jisōs im deḷọñtok ijin. Meḷeḷein juon ri Kristian, meḷeḷein Kristian Christ right. Āinwōt Jisōs. Iḷak lale bwe ejjab aer kwe wōt Jisōs, ak kōṇaan in pād maroñ pād ijeṇe. Innem ba ñan kwe im ba, kwe ḷe āinwōt kwe Jisōs. Kwe ej ba aet, ñe kwō juon ri Kristian. Bwe meḷeḷein Kristian, Christ like. Āinwōt Jisōs. Amen. Āinwōt ña wōt Jisōs. Eh? Kōnke iḷak kōnono, ña ij jab kōṇaan kōnono nana. Ña ij jab kōṇaan kōnono kọ. Ña ij jab kōṇaan kōnono riab. Ña ij kōṇaan kōnono āinwōt Jisōs ej kōnono. Ikōṇaan kōnono āinwōt an kar Anij kōnono ñan toḷ ak ñan nañinmej eo ñan enjeḷ. Ikōṇaan kōnono āinwōt Jisōs ej kōnono ñan lọjet bwe en lur. Āinwōt ña wōt e. Amen. Ñe ejjab āinwōt kwe wōt e, ekwe, bwe eroñ eḷak wanlōñḷọk ñan kwōj in pād er ba, juon kijak ṇe kwōj ilo jikin eo. Ekwe, ejjab an kope. Ejjab āinwōt Jisōs. Amen. Iwe, iwe, eo, tala āinwōt kwe wōt Jisōs. Aet, tōmak ṃōk ṇe. Eban eṃṃan bwe jeḷā ṇe, kōtōmak ṃōk ro raṇe. Naan ṃōk ṇe, ḷeeṇe. Rej ba āinwōt ro Jisōs. Ak ñe ej ba kwe Kūrjin. Amen. Kwōn ba ta? Kwe Kūrjin, kwōn ba aet. Same like. Āinwōt ña wōt Jisōs. Ejjeḷọk oktak. Eo ṇe eba. Eba ñan ro raṇ, ekōjkan aṃ itok ñan ijin? O jera eba ekōjkan aṃ itok ñan ijin? Ij jab kōṇak, im jab kōṇak kope in pālele im ej ikōñ. Im kiiñ eo ej ba ñan ro raṇ, koṃwin itok im lepe. Lepe pein, lepe neen, im bōkḷọk e, im joḷọk e ilowaan kapin marok. Etke rej jañin joḷọk? Ear bajjek bajjek. Amen. Amen. Ḷōmṇak bwe ikōṇaan itok im Kūrjin im ṇooj ñan men ko ej kōṃṃani, Anij ej jab loi. Anij ej loi. Ḷōmṇak bwe ikōṇaan itok im pād im bōk kuṇaan lowaan eklejia, eḷak diwōjḷọk ñan likin, ejjab Kūrjin, Kūrjin. Ejjeḷọk kōṇaan naan. Amen. Kwōn lale ejjab naan in tikōn, ak naan in ri-likin, likin wōnṃaanḷọk an Anij. Anij ej lo e. Aolep men ilo mour in jeban ṇooj jān Anij. Imaroñ ṇooj jān eok. Kwōmaroñ ṇooj jān eō. Ak kōjro bar ṇooj jān Anij. Kōjro ba men jidikdik, ak men jidikdik, koba men jidikdik, koba men jidikdik, koba men jidikdik, koba men jidikdik, juon men kōjro. Kwōban kotak e. Ta jerọwiwi. Amen. Eba, jiroñ eba, koṃwin leaven eṇ im bōkḷọk e, joḷọk ilo jikin kapin marok, jikin marok. Ijo enaaj jañ im ñiḷaḷḷaḷ im ñāāt forever and ever and ever and ever and ever million years. Amen. Kōnke mej indeeo ejjab mej in kwōj ilo mour, mej indeeo etan ilo hell. Im ejjeḷọk jeṃḷọkin, kwōnaaj ba, kwōnaaj kajjioñ ṃwijib būruōṃ, kwōnaaj kajjioñ ṃan eok make, ak kwōban mej bwe eṃōj an Anij bōk mej. Eṃōj an bōk mej jān kōj, im likūt kōj ilo ijo jaar kāālōt e. Ñe iar kāālōt bwe in mej, ilọk ñan eñtaan indeeo. Ñe iar kāālōt bwe in jab roñjake, inaaj ilọk ñan eñtaan indeeo. Ñe iar kāālōt bwe in ḷōmṇak kōn men jikin kallib eo aō, im jab ḷōmṇak kōn kūr eo an Anij, inaaj ilọk ñan eñtaan indeeo. Iar kāālōt bwe in ilọk ñan men ko ṃweiō, inaaj ilọk ñan eñtaan indeeo. Lale men kaṇe Anij ej kōnono kaki. Rej jet men ko rej jab ṇoojak. Eṃōj an kaalikkar ke jen jab ḷōmṇak kōn jikin kallib ko ad. Aer reṃṃan men kaṇe. Ak ilo men kaṇe, jen kate kōj bwe jen ikōtōtōl, pād ilo ikōtōtōl in ñan kwōjkwōj in pālele ṇe. Ej kōto ie. Emaroñ ilju, emaroñ ilju, emaroñ jeḷā, jejaje ñe ejjeḷọk juon ejeḷā. Ak ilo iien eo jined enaaj jañ, aolep rej eṃṃakūt. Too late ñan kōṃṃan jabdewōt. Ak Baibōḷ ej ba, rainin iien lọmọọr, ilju, emaroñ ejjeḷọk iien. Hibru ej jeje. Paul ej jeje ñan eklejia ilo Hibru, rainin iien lọmọọr, ilju, emaroñ ejjeḷọk iien. Amen. Ñe naan in roñjake kūr eo. Roñjake kūr eo an Anij. Kōnke kūr in an Anij ej juon jān kūr otemjej ilo mour in. Ej kūr eo ñan eṃṃan eo an. Ej kūr eo ñan kwōjarjar eo an. Ej kūr eo ñan kajoor eo an. Ej kūr eo ñan kōjparok eo an. Aolep men ko reṃṃan Anij ej kūrtok kōj bwe jen deḷọñ ilowaer im lowaan Anij waḷọk. John Gospel 10, jebta 4 kaṇe laḷwaj. 10 jebta kab 10 eoon laḷwaj, 9, 10 eoon laḷwaj ba, ña kōjām eo, ña aor eo. Im ej ba, 10 jebta, 10 eoon ej ba, ri kọọt ej itok bwe en kọọt eok, ṃan eok, im kọkkure eok. Ak Jisōs, ña Jisōs, ña itok bwe armej ren bōk elōñ, im ren bōk mour, im bwe ren bōk elōñ. 10 jebta, 10 eoon. Eṃṃan ko an Anij rej jab ṇoojak jān kōj. Eṃṃan ko an Anij rej jab penjak. Ak enaaj penjak ñe kōjro jab roñjake kūr in. Amen. Kōnke naan in roñjake kūr in. 14 eoon, 14 eoon, lale. Imaroñ kōnono 14 eoon, jidik wōt eṇ. Amen. Ej ba, bwe kūr elōñ ak eiiet ro kāālōt er. Amen. Kūr in. Enaaj an Anij kūr elōñ. Amen. Kūr ḷe iien luo, ḷōṃaro ro, aolep enaaj an kūr er. Ak eiiet ro kāālōt er. Ej ba eiiet ro rej roñjake. Amen. Anij eḷap kūr elōñ. Ej kūr aolep. Ak ñan eḷap roñ, kain eo me ej kōṇak nuknukun wain eo. Roñ im deḷọñ ilo jikin kwōjarjar eo. Hallelujah. Roñjake kūr in. Kūr in ej peḷḷọk waḷọk, ej peḷḷọk ñan ro rej ṃōṇōṇō. Ñan ro rej pek ilo būrueir, ñan ro rej jek ilo būrueir, ren roñjake kūr in im roñjake ta eo Irooj ej ba. Kūr, roñjake kūr in. Kūr in ejjab kūr tata. Kūr in ejjab kūr juon kūr eo me ilju ej jeṃḷọk. Kūr in ej bōkḷọk kōj ro ñan mour indeeo. Amen. Jeraaṃṃan ilo mour in, im jeraaṃṃan ilo mour eo ej itok. Jeraaṃṃan ilo mour in, roñjake kūr ilo mour in, kwōnaaj ioon bwijin ḷañ. Kwōnaaj ioon bwijin kōmetak. Kwōnaaj ioon bwijin men in kabbweer. Ak jeḷā ikōṇaan rōjañ eok, jab roñjake, jab bōke, jab kallimjek juon men eo ej itok, men ejjeḷọk tokjān. An jilkinḷọk wōt iien. Amen. Men kein, ṃōk, wūj waan ko an mour in. Mour waan kanniōk. Juon baaṃle raar, ruo baaṃle raar itok im pād ilo jikin jar im bōk kuṇaer. Baaṃle eo juon ebōk baaṃle eo juon. Im erro ilọk im joḷọk baaṃle ko aer, mour ippān doon, jidik iien, im ej nukwier, rebūroṃōj, relukkuun jiañ. Ebajjeet relukkuun nuknuk in wānōk eo an Anij. Men eo ṃweien ñe jej itok ñan nuknuk in wānōk in, kwōn jab bar utūki. Kōṇaan wōt ñan indeeo. Ñan ke Jisōs ej itok. Men in kapo enaaj itok. Aolepen men in kabbweer enaaj itok ñan kōj. Ak kwōn jeḷā ke kate eo ej bōktok anjọ. Men eo raar kanooj in rej waḷọk ñan rainin. Men in kapo eo eḷaptata an devil ilo mour in, mour in kanniōk. Jeḷā ia eo kwōj pād ie. Kōjparok aṃ mour ñan Anij. Aolep iien ña ij ḷōmṇak kōn men kein. Ña ij ḷōmṇak kōn kwōjkwōj in pālle in Anij ej kōpooj, ij ḷōmṇak kōn men in kapo kein rej itok im iuun kōj likḷọk. Im kōṃṃan bwe jen jab deḷọñ im kōṇak kope in lọmọọr in. Nuknuk in kwōjkwōj in pālle in. Ak ej ba kate eok, jekdọọn ta. Ña imaroñ in kōnnaanōk eok ak kate eok bwe iar jab kūr eok ñan jiṃa. Imaroñ jab errā ippaṃ ak kate eok bwe Anij ear likūt eok ṇa ijeṇe. Kwōmaroñ in jab errā ippa ak kate eok, iọkwe kate eok. Ewāween, ewōr arro iọkwe. Kilen bwe ke doon kwaḷọk arro iọkwe doon. Bwe iọkwe ej kalbubu aolep kain jerọwiwi. Amen. Amen. Kwōban ṇa eok, ak kwōban ṇa eok im ba, ḷōmṇe, joḷọk aṃ bōd. Ewi jibwe pein doon ṃae jān Jisōs. O, ej iọkwe. Amen. Mour in pālle in aṃ kōjparoke ṃae jān Jisōs tok. Ñe kwōj jañin kar kọkoṇ mour in pālle in aṃ, kọkoṇe kiiō bwe en eḷak tok Jisōs innām kwōpojak. Amen. Hallelujah. Kwōj jeḷā ṃōṇōṇō jọteen jibboñōn rainin. Amen. Amen. Setan ej jemān ri-riab. Im aolep iien, men ko reppen rej waḷọktok, riab men kaṇe, riab men kaṇe. Amen. Kwō ioon juon utar, riab men kaṇe enaaj det wōt. Amen. Amen. Kwō ioon juon typhoon, riab men kaṇe enaaj lur wōt. Amen. Ekwe, kōj jab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn juon naan kein. Ikar ba ñan tikōn eo eṃōj ba, ekwe, aṃ ilju jibboñ. Ñan tikōn eo eṃōj ba, lukkuun boñ ej ba ñan e. Joñan ilikin ḷe, ekar aikuj letok juon in. Eṃṃan. Anij ear pukot. Im ke ḷōmṇak in nana eo, Irooj ta in? Nin. Elukkuun eṃṃan. Ewaḷọk. Itok ḷōmṇak e, ñan ḷōmṇak e ke aelōñ in lañ ej āinwōt juon jikin bwe in pālele. Iḷak kōpeḷḷọke. Bar eñin. Juon wōt katten kōpeḷḷọke. Iiō e, ḷōmṇak eo aō, ebōktok peō ñan bok e, bwe in kōpeḷḷọk ijo me ḷōmṇak e ej ba. Amen. Eḷap an eṃṃan Anij, ejjeḷọk men ej likjab iien kein. Iḷak im letok ḷōmṇak e, Anij ej ba, ekwe ñan jinen eo. Ijeḷā ke Irooj koṃṃool naan eo. Ekwe bwe jen bar leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan. Ij jutak ilo eddo, bar lukkuun tok ba, eḷap bar naan ko, elukkuun pād ijin roñjake. Ba elōñ in lañ etaak. Ij jeḷā jepād ie, kaṃṃoolol jān elukkuun alikkar an Anij lukkuun kōṇaan bwe jen lukkuun mour ñan e. Ilo aolepen ad lukkuun kiiō jar kar roñ. Te. Ejjeḷọk bar iien bajjek. Ejjeḷọk iien bar kōṇaan tōre. Iien waan mour bajjek. Ej kōṃṃan kāālōt ke jino mour ñan Anij. Kōtḷọk bwe ñe itok ilju ejjeḷọk iien. Ñe itok kiiō, kiiō jidik. Kwōpād ke ilo kujekujen pād ilo. Im kiiō kwōj kōtḷọk jidik ad mour, jeḷā ḷapḷọk iọkwe in, im mour kake. Jeḷā ṃōṇōṇō ad ilo eklejia in, tōmak im ṃōṇōṇō jerbal ippān doon, ḷap iọkwe, eñin jen wōnṃaanḷọk kake. Ej katak in me jen mour kake. Im aō naan in baj, rej kōṇaan, rej kōṇaan, ro jeiū jatū. Iien elukkuun kalōk. Awa jepād ilo minit kaṇ elukkuun kalōk. Epaak an Jisōs jepḷaak. Jino ḷōmṇak, jino kōṃṃan aṃ kāālōt. Jino. Ijin ṃaan. Ro jeiū jatū eḷaññe Irooj ej kōnono bōro bōro ṃaan. Kōṃṃan music eo tōl kōj. Hallelujah. Kōj ej jar ej pād ie. Ej ad pād bōro ṇe ad. Kōtḷọk bwe jen tōl. Hallelujah. Kōtḷọk ijin ṃaan. Kōmeañ ilo jibboñōn Irooj, ilo raelep rainin. Kōmeañ kaṃṃoolol eok kōn juon naan eṃṃan. Bar kakajoorḷọk im kakōḷḷọk tōmak in kōmij mour kake Irooj Jemān. Bwe elōñ iien mour kein am kōmij likjab, kōm armej kanniōk im bōtōktōk. Ejjeḷọk am maroñ Irooj Jemān. Ak Irooj, ikōṇaan kaṃṃoolol eok, ijeḷā kwōj kōnnaan ñan kōm Irooj Jemān. Ijeḷā kwōj kōnono ñan kōm. Kwōn kakajoor, kōmin kakajoorḷọk im kōkōṇaan mour in tōmak in eo kōmij mour kake Irooj Jemān. Kōkōṇaan iọkwe in aṃ Irooj Jemān. Ikōt aṃ kwe Irooj Jemān. En ḷapḷọk aṃ iọkwe Irooj Jemān. En ḷapḷọk aṃ jeḷā kwe. Irooj, ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn rūkaki in aṃ Irooj Jemān. En juon naan eṃṃan, en kaḷapḷọk tōrerein jerbal eo aṃ. Hallelujah. Ministry in kwaḷọk in Irooj Jemān, ij jar kake Irooj. Ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn kaḷapḷọk tōrerein jerbal kein aṃ Irooj Jemān. Ṃool Irooj kōn eklejia in, jukjuk in pād in. Aolepen tikōn rein, ren kōrā tikōn rein, youth rein, im aolep ajri Irooj Jemān. Irooj ña ij jar kajjojo baaṃle ilo jukjuk in pād in Irooj Jemān. Jar kake Irooj Jemān bwe juon iien juon raan kōmwōj, kōmij koba ippān doon im mour ñan kwe Irooj Jemān. Eñin ej tōmak eo am Irooj Jemān, im jar eo am bwe ejjeḷọk juon iaan ro nukum ren jako jān itok eo aṃ Irooj Jemān. Irooj ña ij jar bar im ba koṃṃool eok. Naan ko jej lo im ḷōmṇak ko ilo būruō, ḷōmṇak iṃaan mejaṃ, kwōj Jeova, aorōk, aorōk, im aolep ri tōmak ren ba amen.